Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Isaiah a ngan 30, a hme 19 in 21, 30 in 60 tiang. Jerusalem khua i a ummi hna, nan ṭap ti lai lo. Bawipa cu zaangfah a thiammi a si i bawmhnak nan hal tikah nan auhnak cu aan leh hna lai. Bawipa nih harnak caan chungah aan luhter hna lai. Sihmanhsehlaw khi chungah khan nanmah cawnpiak awkah amah hrimhrim kha a rak um lai i nanmah nih amah kha kawl a herh ti lai lo. Lam in kehlei orhlei ah nan pial sual ahcun lam cu hika lei ah hin a si, lam kha zul u tiah nan hnulei in a aw kha nan theih lai. Thlaici nan tuh tikah Bawipa nih ruah a surter lai i a khohter hna lai i kumvei ṭha aan pek hna lai. Cun nan saṭil nih ramhno tampi an hmuh lai. Nan lei a thuangtu cawtum hna le laa hna nih khan cawhlek le fung tein an thianhmi ram rawl ṭha bikbik kha an ei lai. Nan ral hna cu an ralhruang nan chuh hna i an mi nan thah hna ni ah tlangkip le fingkip in ti an luang lai. Thlapa cu ni tlukin a ceu lai i ni cu a let sarih in a ceu lai. Ni sarih chung ceunak khi nikhat ah i fonh dih sehlaw cu bantuk cu a si lai. Bawipa nih a mi hna cu an hma a menpiak hna i a damter hna ni ah hi thil vialte hi a tlung lai. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan rel dingmi Matthai a ngan 9 a hme 35 in a ngan 10 a hme 1, 5 in 8 tiang. Cuticun Jesuh cu khuapi he khuate he a tlawng duahmah hna. An pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i vancung pennak kong thawngṭha kha a chimh hna i a zaw a fakmi kip kha a damter hna. Mizapi kha a hmuh hna tikah khaltu a ngei lomi tuu bantukin lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna caah a zaang an fak ngaingai. Cucaah a zultu kha a thawh hna i, Rawl ṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u, a ti. Jesuh nih lamkal ah a thimmi 12 kha a auh hna i khuachia ṭhawl khawhnak le zawtnak fahnak vialte damter khawhnak nawl kha a pek hna. Jesuh nih mi 12 kha a thlah hna i Jentail mi ram ah siseh, Samaria mi hna khua ah siseh, va kal hlah u. Israel miphun chungin a tlaumi tuu hna sinah khan va kal u. Cun vancung pennak cu a nai cang tiah va chim hna u. A zawmi kha va damter hna u, mithi kha va thawhter hna u, thinghmui kha va thianter hna u, khuachia kha va ṭhawl hna u. Nannih nih man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve hna u. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin thawngṭha kan relmi chungin thlarau thazaang laṭi hna u sih. A tlangpi 12 cu thla an si. Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Pathian nih nifatin kan hmuhmi thluachuahnak le velngeihnak vialte kha a kan pek ahcun zeitin? Tahchunhnak ah, chun ah kan i nuamhnak, ni, ruah, ti, rawl, kan nunnak, rili le kan thawchuahmi thli ti bantuk, hi thil vialte hi a si taktak ko ahcun Forbes magazine hnatlakpinak tel loin nihin vawlei cungah Pathian hi mirum bik a si ko lai ti ka zumh. Asinain hi Pathian hi vawlei hramthawk in kan hngalhmi Pathian phun a si lo. Hihi Jesuh nih a kan chimhmi le kanmah le pehtlaihnak a duhmi Pathian phun a si lo. Asinain kan hngalhmi Pathian cu dawtnak a ngeimi le a siangmi a si. Mah thilri le tangka vialte kha amah nih a herh lo. Zeihmanh um loin a kan ser caah a si. Nihin thawngṭha ah Jesuh nih hi bantuk cawnpiak a kan duhmi lawng a si. Nannih cu man pek hau loin nan hmuh cang. Man pek hau loin nan pek hna lai. Matthai a ngan 10 a hme 8. Jesuh nih hi cawnpiaknak hi a nunpi, zeicahtiah amah hrimhrim nih mizaw a damter hna, mitcaw kha a hmuhter hna, khuachia kha a dawi hna, rawl a ṭammi kha a bia le thilri rawl in a cawm hna, mithi kha a thawhter ṭhan hna, thinghmui zawtnak a ngeimi hna kha a thianh hna i a dangdang le a phunphun kha zeihmanh phaisa le sibawi man hal loin a thianh hna. Pathian i a sining taktak cu pek hi a si. Pathian cu petu a si. Amah cu petu a si caah sernak, tlanhnak le thianternak ti bantuk atu kan ngeihmi vialte kha kan hmuh cang. Sihmanhsehlaw amah sinin hi vialte kan hmuhnak ah pekchanhnak timi Pathian ruahnak chung zongah luh ve dingin auh kan si. Sualnak timi cu hmuh le pek lo dah ti lo cun zeidang a si lo. Sualnak le misual cu a hmunmi an si. A hmutu le a petu cu cawh khawh a si lo. Pathian cu kan chungah a um i kannih cu Pathian chungah kan um khawh nakhnga petu si hna u sih. Nannih cu man pek hau loin nan hmuh cang, man pek hau loin nan pek hna lai. Phundang in chim ahcun Jesuh nih a zultu hna kha a thawkmi rian kha pehzulh dingin a fial hna tiah mi pakhat nih a chim bantukin cucu Pennak kong Pathian bia chim ding le a dermi le hremnak a tongmi hna sinah a damnak ṭhawnnak chuahpi ding kha a si. Jesuh sinin an hmuhmi cu hlawh ruahchannak um loin midang sinin an pek hna awk a si. An duhnak hmasabik cu Pathian a si i thilri chawva hmuhnak a si lo ti kha an lungput in an langhter awk a si. Jesuh bia cu nihin ah a biapi ve. Vancung Pennak cu a nai cang. Vanram cu kan caw kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh dawtnak le velngeihnak a hngalmi hna nih cun an thinlung ah vanram an ngei cang. Zumhnak le nawlngaihnak he a cohlangmi hna sinah Bawipa nih a pennak asiloah vancung uknak cu a tlunter. Bawipa cu a sunparnak he a ra kir tikah zungzal dinnak le daihnak a pennak kha tling tein a ser ṭhan lai. A donghnak ah Catholic Khrihfabu Catechism nih a kan cawnpiakmi cu Khrih zultu nih zumhnak kha a kilven i a nun lawng si loin a phuan. Zumhnak he tehte a khaan i a karhter awk a si. Catholic Catechism number 1816 ah a chim. Zumhnak cu Pathian nih man loin a kan pekmi laksawng a si i i hrawm dingin le karhter dingin timhmi a si. Thlarau tampi nih an kawl nain Khrih an hmu rih lo. Zeiruang ah dah a si? Ruat ṭhan hna u sih. Zumhnak nunning hmuh an herh caah a si. Zumhnak a nungmi tehte si awkah kawh kan si. Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Pathian Pennak cu a tlingmi in a rat lai kha ralring tein kan hngak maw? I ruat ṭhan hna u sih. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih nifatin nan herhmi vel laksawng thlua in chuah ko hna seh. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei aa ṭan ahcun vawlei zawtnak fahnak ti le chum le min mei bang zam hmanh seh an ṭiam dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Zawtnak. Dawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsa ngai in 30 kum riat mizeng pa ah dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zong ah kan damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tong in a dam. Zumnak in thla cam law a puan cu taw. Lungawṭawmnak ngei hin hlah mu, ai thleng bel lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi a thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Hi zai na sung ngaimi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Oh. Jesuh min sunglawi a thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. A kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Hmailei chan vawlei muisam langhternak kha zeitindah tuah awk a si timi a thar in ceihmai khuakhan cio dingah a biapi ngai in kan sawm duh hna. Kokek pawngkam rawhralnak hma kha kannih vialte nih kan in ciomi a si i hi bantuk a chuahnak bia ingtu cu kannih minung hrimhrim kan si i cu hma a ing liomi kannih dihlak thinphan lungretheih a si awk a sinak kong zong a si caah hi ceihmai khuakhannak ah a dot cio in mi vialte kan i tel awk a herh. Vawlei pumpuluk huap in kokek pawngkam zohkhenhnak he pehtlai in cawlcanghnak hna cu tam nawnpi ṭhanchonak a um i hi harnak kha mi kip nih theihfiannak caah forhfialnak program kha fek tein a tuah liomi phu tampi an rak chuah hi a si. Asinain lungṭhalo awk a simi hna cu kokek pawngkam harnak kha kuttongh mithmuh in fianter awkah zuamnak tam deuh hna cu thazaang ṭhawngmi ram hna ralchanhnak an tonnak le hi rianṭuannak cung i lungduhnak a tlawmnak hna ruangah hmualngeihnak a tlawmmi kha kan hmuh. Hi pawngkam zohkhenh rianṭuannak cungah ralchanhnak thinlung kha zumtu Khrihfa hna chung hmanh ah a dot phunphun in hmuh khawh a si. Hi harnak a um hrimhrim lo tiah a almi hna, hi harnak cu kannih he aa pehtlai lo a timi hna, hi harnak fianternak dingah zeihmanh kan tuah kho lo tiin vanchiat ṭhatnak kha a zumh i a lung a dongmi hna le teihpan lei fimnak a ṭhangchomi Atu chan ah hin zeizongte kha teihpan science fimthiamnak nih a fianhpiak khawh tiah mitchinh in a zumtu hna tiin an um kha kan hmuh hna. Hi harnak fianternak caah vawleicung huap minung vialte lungrualnak kha a thar ṭhan in a herh. Bawipa Pathian nih a sermi thilnung hna kha a palhmi in hmannak ruangah a chuakmi rawhralnak hna kha tharchuah ṭhan dingah mi vialte cu mah le thazaang thilti khawhnak cio chuah in i fonh rianṭuanṭi venak a herhnak kong kha thlanglei Africa ram i bishop hna tonpumhnak ah an rak tharchuah. Pathian sermi thilnung hna zohkhenh khamhnak rianṭuannak ah kannih vialte cu kan nunphung ning cio in, hmuhtonnak ning cio in, tikhawhnak thazaang he funtom rianṭuan venak ning cio in Pathian caah hmanmi thilri sinak in i fonh i kan ṭuan ve awk a si. Bupi zatlang nunphung he pehtlaimi cawnpiaknak cathluan hna komh ah hi cathluan hi betchih ṭhannak thawngin kannih kan ton liomi a biapi in a kan halmi zuamcawhnak hna le fianternak caah halnak hna kha fianternak caah tampi a bawmhchanh lai tiah ka ruahchan. Kokek pawngkam he pehtlaimi tuchan ah hin mi nih kan ton cuahmah hi harnak hna kha teihpan lei thiamsang hna nih cekhlatnak an tuah hnu i an hmuhmi cungah hrambunh in hmuhnak tlawmpal te lawng kha langhter ka duh. Hi bantuk langhternak thawngin cu hna cu kannih kha hi harnak piatana kha thukpi in a kan theihhngalhter i pehzul in tuah dingmi biaknak lei thlarau he pehtlaimi, nunning ziaza he pehtlaimi, mithmuh kuttongh tuahmi a hram hna kha a hngalhter te lai. Keimah cu kokek zohkhenh khamnak he pehtlaimi rianṭuannak hi ningkel ningin tuahnak hna he aa tlak dingin Judah mi hna le Khrihfa hna cawnpiaknak hna kha hrambunh in a hran upadi cheukhat kong kha zohchih ruahter kan duh hna. Cu hnuah tulio thil sining hna caah a hrampi hna kawl in hmuh khawhnak caah zuamnak in harnak caah zawtnak hrihhram hmelchunhnak lawng kha kawlmi si loin cutin a sinak a thukmi konglam hrampi hna zong kha hmuh a si lai. Cutin rianṭuannak cu kokek pawngkam he pehtlaimi harnak kha fianternak caah vawleicung ah hin minung hna i a hleice i telnak dal le minung le pawngkam pehtlaihnak hna kha upatmi fianternak kha a chuahter te lai. Hi ruahchihnak in a chuakmi theipar ruangah mi kip nih an i tel in vawleicung ram hna he pehtlaimi upadi hna chiahsernak cungah ṭhathnemnak a chuahter dingmi ceihmai khuakhannak le rianṭuannak hna caah a kaumi ruahnak peknak kha chim ka duh. A hnu bik ah thil sining thlennak a chuah nakhnga ṭuannak ah hmainortermi ruahchannak kawltung hna le fimchimh program hna tel loin tuah khawh a si lai lonak kong ka theihfian caah minung ṭhanchonak caah a herhmi lam hmuhsaknak cheukhat kha Khrihfa hna i biaknak lei hmuhtonnak mansung lungvar kuang kha hrambunh in chim ka duh. Hi cathluan a dal kip in konglam pakhat cio caah a dangte naihniamnak kha ka langhter ko nain cathluan hramthawk lei ah langhter cangmi a biapi biahalnak cheukhat zong ruah ṭhan le cekhlat ṭhannak tuahnak zong kan hmuh lai. Cathluan rel lioah pehzulh in hmuh hngami kong hna ah cunglei i langhtermi biatlang komh hna kha a caancaan ah kan hmuh lai. Biana ah kan chim ahcun sifah harnak piatana le kokek pawngkam rawhfawimi sining hna a chung taktak in pehtlaihnak a umnak vawleicung um thilnung paoh cu khat le khat pehtlai tein aa pehtlaihnak kong, phungthar muisam thar hna le aana ngeihnak a phunphun kong soisel a cong oihmi hna cu thiamnak lei ṭhanchonak dal in minung hna an si. Sipuazi le ṭhanchonak kong theihhngal dingah lamdang kawl a herhnak kong, zuamcawhnak, A nungmi pakhat cio kha man ngeihternak, kokek pawngkam zohkhenh kilvennak kong kha minung he pehtlai in sullam kawlnak, a fiang i dinfel fianghlangmi ceihmai khuakhannak hna a herhnak, hmun le vawleicung ram hna he pehtlai in phung upadi a sermi hna cungah a nganmi ṭuanvo a umnak, hlawtnak, cawnpiaknak kha a tuahmi hna tuahning kel le zatlang nunning thar caah ruahnak ṭha chuahpi ruahnak peknak hna kong hmuhsaknak hna kha a caancaan ah hmuh khawh a si lai. Hi biahalnak hna caah a sullam kawlnak kha voikhat te ah zalak in langhternak si loin hmuhnak a phunphun in langhternak, a tling deuh, a rum deuh in langhternak kha atu le atu kan hmuh lai. Dal khatnak. Kannih tlanghrawn a simi kan umnak hi vawlei ah hin zei thil dah a cang? Minung umtu ning le vawlei umtu ning kha zoh in kan ruah tikah minung kan tuanbia ah voikhat te hmanh kan rak tong bal lomi tuchan i thil umtu ningcang hna kha a thar in dikthlir kan zohnak cungah hrambunh ahcun biaknak le Baibal thiamsang hna, khuaruahnak lei thiamsang hna i soisel ruahnak hna cu lungpinnak a si. Cucaah kannih cu zumhnak a pemi fianternak thar hna le kannih vialte he pehtlaimi vawlei nih a herhnak kong kan chim hlanah kan umnak vawlei i a cang liomi kong he pehtlai in tlawmpal te ruah cio ding in kan sawm hna. Minung le vawlei pumpi i khua-awng pemnak kha a hliamtermi nih hin rianrang te pehzulh in a chuakmi thlennak hna le rian tuaitam i khulrang ngai in rianṭuan in a um a nungmi hna cu pehtlaihnak a ngei. Tuaitammi phun ning in rianṭuanmi hna caah thlennak hna cu a cheuchum ton hngami thil a si nain saram lei thiamnak he pehtlaimi a nuar ngaimi kokek thlennak he khahchunh ahcun a ṭhangchomi kan chan ah mi nih kan tonmi thlen ṭhanchonak cu a rang tuk hringhran kan ti ko lai. Cu hlei ah atu bantuk rianrang te pehzulh in thlennak i tinhmi kawltung cu mi vialte ṭhathnemnak caah mi nih uk khawhmi kakip ṭhanchonak caah a zungzal in a si lem lai lo. Ṭhathnemnak a pemi a um bantukin ṭhathnemnak pek awk tlak tiangin a pe lomi zong a um. Minung nih thlennak kha an duh cio ko nain thlennak cheukhat cu vawlei pumpi caah le minung tam uak i zatlan nunning cang caah ṭihnung ral a si ahcun thinphang deuh a si. Science teihpan fimnak a ṭhanchonak le minung ti khawhnak cungah mit chinh i ningcang lopi in lunghmui i kan zumhmi chan hi kan lonh hnu ah minung phu hna chung i bu chungkhat cheukhat ah ruat in soisel tuaktan hnu ah cohlan i hmanmi phung kha rak hman cio a si. Minung hna ah hin kokek pawngkam sining cang kong, cu sining cang kha zohkhenh kilven awk a herhnak kong, lungretheih thinphannak hna kha karh chinchin in kan hmuh. Cu lungretheihnak ah kan umnak vawlei pumpi pawngkam i a cang liomi konglam hna caah thinphannak a um bantukin lungtlin lonak a ummi zong kha kan hmuh. Kanmah leikap in lung a nuamhter lomi thinphannak lei ah a phanmi konglam a cheu kha phertang ah khuh loin rianrang tein tuakchunhnak ruah hnik cio dingah kan sawm cio hna. Hitin kan ruah tikah tinh dingmi kawltung cu thawngpang a konglam a tam khawh chungin hmuhnak, bia kherhhlai duhnak lungthin kha daihter piaknak caah si loin nihin vawleicung i a cang liomi a konglam hna kha kanmah pumpak nunnak ah kan tonmi harnak piatana hna bangin thinlung ah a ṭhawngmi intuarnak in kan theihfian hnu ah hi thil sining karhchonak caah kannih pakhat cio nih zeitindah rian kan ṭuan ve khawh lainak kong tuah ningcang kawl in hmuh khawh awk kha a si. Pawngkam thurhnawmhnak le khuacaan aa thlennak. Pawngkam thurhnawmhnak, sawksamnak le thletnak tuah tawn kel rian. Pawngkam thurhnawmhnak muisam cheukhat cu nifate minung kan nunnak ah kan tonmi a si. Pawngkam thlitu a hnawm caah a bik in misifak hna caah ngandamnak lei hliamnak phunphun kha kaupi in kan hmuh khawh i cu ruangah minung nuai tampi kum no tein an thihmi kha kan hmuh hna. Tahchunhnak ka chim ahcun rawlchuannak ah siseh, ihnak khaan a lum peknak seh hna ruangah siseh, hmanmi datsi hna in a chuakmi meikhu hna kha tampi dawp sualnak ruangah ngandamnak a derthawmter. Mi kip nih kan ton i fahnak kan intuarmi pawngkam thurhnawmhnak chim ahcun tlunkalnak ah hmanmi hna le sehzung in a chuakmi meikhu hna, cungthap vawlei ṭha tang a zutmi chemical thilri hna, a thurhnawmmi ti hna, non hna, rungrul thahnak sii phunphun hna an si. Sipuazi mirum hna caah ṭhathnemnak a pemi ningcang fimthiamnak cheukhat kha kokek pawngkam piatana vialte kha a fianter khomi ningcang pakhat te sinak in an rak langhter cio nain ngaite ah cu hna cu harnak piatana hna i khuaruahhar a simi pehtlaihnak kha hmuh loin harnak pakhat lohtlau dingin fiantermi ningcang cu a caancaan ah a dang harnak thar a chuahtermi lawng a taanter. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.